Moré Bontaï, Parashat Kitissa cette semaine, et c'est Shabbat Para. Et rappelez que quand c'est un Shabbat comme ça, on fait l'Aftara de Para, et non pas de Parashat Kitissa. Vaïdamber Adonai El Moshen Lemor Kitissa Et Rosh Ben Israël Ifkondehem ונתנו ישקופר נפשו לאדוני בבכון אותם ולא יהיה בהם נרף בבכון אותם זה ינתנו כל העובר על הפקודי מחצית השם כאן בשם כאן הקודש עשרים גרה השם כאן מחצית השקל תרומה לאדוני כל העובר על הפקודים מבין העשרים שנה ואמר לה ייתן תרומת אדוני ערב שיר לא ירבה וידע לא ימייתי מה חסית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם ולקחת אין כסף אין כיפורים מעין בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני לכפר על נפשותיכם סומן שני. וידבר אדוני אל משה לאמור ועשית כיור נחושת וחנו נחושת דרוסה ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם מים ורחסו אהרון ובניו ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד יחסו מים ולא ימותו וברשתם אל המזבח לשרת להקטיר אישה לאדוני ורחסו אהרון ורחסו ידיהם ורגליהם ולא ימותו והייתה להם חוק עולם לא עוזרו לדורותם אוסמן לא עוזרו לדורותם וידבר אדוני אל משה לאמור ויתקח לך בסמים הראש מורדרור 500 וכינמון בסממה חסיתו 50 ו-200 וכנבוסם 50 ו-200 וכידה 500 בשקל הקודש וסמל זית הן ועשית אותו שמן משחת קודש רוקח מרקחת מעשה רוקח שמן משחת קודש יהיה ומסרת עבור את עול מועד ואת ארון העדות ואת השולחן ואת כל כלה ואת המנורה ואת כליה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה ואת כל כלה ואת הכיור ואת קנו ואין קידשת אותם והיו קודש קדשים כולנו ראה בהם מקדש ואין תארון ואין בניו תמשח וקידשת אותם לכהן אני ואין בני ישראל תן דבר לאמור שמן משחת קודש יהיה זה לדורותיכם על בשר אדם לא ייסח ובמתכונתו לא תעשו כמוהו קודש הוא קודש יהיה לכם איש אשר יחכח כמוהו אשר ייתן ממנו על זר ונחרט מעמיו ויאמר אדוני
المشرك عليها سميم نطف وشحلت وحلبنا سميم ونبنا زكا ببديه وعسيت وتقيت ودروك مع سوكيح ממולחת אורך קודש, ושחקת ממנה הדק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר, יוועד לך שמה, קודש קרשים תהיה לכם, והקנטורת אשר תעשה במתכונתה, לא תעשו לכם קודש, תהיה לך לאדוני איש אשר, איש אשר יעשה חמו הנחיח בה ונחלט מעמיו וידבר אדוני אל משה למור רקרנתי בשם בסלאל בנורים אין חור למטה יהודה ומלא אותו רוח חוכמה בחוכמה ומלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת וכל מנחה לחשוב מה חשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלות ובחרושת ההסתעשות בכל מנחה ואני הנה נתנתי איתו את אהוליו בנחי שמח למתדן ובלב כל חכם לב נתתי חכמה ועשו את כל אשר סיבינתי איך את אוהל מועד ואת הארון העדות ואת הכפורת אשר עליו ואת כל כלי האוהל ואת השולחן ואת כליו ואת המנורה הטהורה ואת כל כליה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה ואת כל כליה ואת הכיור ואת קנו ואת ברדי הסרד ואת ברדי הקודש לאהרון הכהן ואת ברדי בניו לכהן ואת שמן המשחה ואת חטורת הסמים לקודש ככל אשר ציוויתיך יעשו ויאמר אדוני אל משה לאמור ואתה דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמורו כי אותי בני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם מחלליה מות יומת כי כל העושה בה מלאכה ונחלטה הנפש היא מקרב המאה ששת ימים יעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון קודש אדוני כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת וישמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובין בני ישראל אותי לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבת ונפש שני ויתן אל משה תכנותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים וירם כי מושש משה לרדת מן האר ויקע אל העם על הארון ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו כי זה
משה האיש, אשר אילנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיינו. ויאמר עליהם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם ביניכם ובנותיכם ויביאו אליי. ויפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם ויביאו אל אהרון. ויקח מידם ויסר אותו בחרתם ויעשהו עגל מסכה ויאמרו אל אלוהיך ישראל אשר יעינוך מאז מצרים. וירא אהרון ויבן מזבח לפניו ויקרא אהרון ויאמר חר לאדוני מחר. וישכמו ממחרת ויעלו עולות ויגישו שלמים וישבם נכון ושתו ויקומו לשחק. וידבר אדוני אל משה לכרד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים שר ומהר מן הדרך אשר סביתם עשו להם עיר על מסכה. וישתחוו לו ויזבחו לו ויאמרו אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה ראיתי את העם הזה והנה עם כשר עורף ומעתה נחלי ויחרפי בהם ואכלם ויעשה אותך לרועי גדול. ויחד משה את פני אדוני אלוהיו ויאמר למה אדוני יחרי אפיך בעמך אשר ונשאת מארץ מצרים בכוח הגדול וביד חזקה. למה יאמרו מצרים לאמור ברמה ונשיאם לערור אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה שום מחרון אפיך וינחם על הרע לעמך זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך שנשבעת להם בך ותדבר עליהם הרבה את זרעכם כחורבי השמיים בכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרע אשר דיבר לעשות לעמו ויפן. וירד משה מן ההר ושני לוחות העדות בידו לוחות כתובים הם משני עבריהם מזה ומזה הם כתובים מהלוחות מעשה אלוהים המה. והמכתב מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה. ויאמר אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חנושה כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה וירא את העיר אל המחנות ויחר אף משה וישתך מידו את הלוחות וישבר אותם תחת האר. ויקח את העיר אל אשר עשו וישרוף באש ויתן עד אשר דרכה ויזר על פני המים וישקוט בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון מי עשה לך העם הזה כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויאמר אהרון אל יחרף אדוני أنت يدعنت إتعام كبيره ويمروني أرسل لنو إلوهيم أشير يلخو لفنينو كيزير موشى عيش أشير إعين لنو مارس مصرايم لو يدعنو مايانو
ואומר להם למזב יתפרקו היתנוני ואשליחיהו בישבי ישראל העיר לזה ויאמרו שאתם כפרו ארון כפרו ארון לשמסה בחמיהם ויעמוד משה בשער המחנה ויאמר מיל אדוני אליי ויאספו אליו כל בני לוים ויאמר עליהם כה אמר אדוני אלוהי ישראל שימו איש רבו עליכו עברו ושובו משער לשער במחנה ויראו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את חרובו ויעשו בני לוי כדבר משה וימפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש ויאמר משה מנעו אתכם היום לאדוני כי איש בבנו ובאחיו לתת עליכם היום ברכה וימחרת ויאמר משה אל העם אתם חטאתם חטאה אינו ואתה אני אל אדוני אולי אכפרה ביד חטאתכם וישוב משה אל אדוני ויאמר אנא חטא העם הזה חטא גדולה ויעשו להם אלוהי זהב ועתיים תישא חטאתם ועין מחנינה מספריך אשר כתבת ויאמר אדוני אל משה מי אשר חטא ימחנו מספרי ועתה לך נחן תרם אל אשר דיברתי לך הנה מלאכי ילך לפניך וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם ויגוף אדוני את העם עד אשר עשו את הערל אשר עשה אהרון וידבר אדוני אל משה לך למזיית העם אשר הרעינית מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור זרעך אתננה ושלחתי לפניך מלאך וירשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי והחיווי והיבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש כי לא אענה בקרבך כי עם כשעורף אתה בנחילך בדרך וישמע עם את הדבר הרע הזה ויתאבלו ולא שעתו ישעדו עליו ויאמר אדוני אל משה אמור אל בני ישראל אתם עם כשעורף רע אחד יעני וקרבך וכניתך ואתה הורד עדיך מעליך וידע מה אעשה לך ויתנסנו בני ישראל את הים מהר חורף ומשה ייקח את האוהל ונתנו מחוס למחנה ארחק מן המחנה וקרא לו אוהל מועד והיה כל מבקש אדוני יישא אל אוהל מועד אשר מחוס למחנה והיה כסת משה אל האוהל יקומו כל העם ונסרבו איש פתח אהולו ויביטו אחרי משה עד בואו אהולה והיה כבו משה האוהלה ירד
עמודי ענן ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה וראה כל העם את עמודי ענן עומד פתח האוהל וקם כל העם השתהבו איש פתח אהלו ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו וישב למחנה ומשרתו יהושע בן נון לא ימיש מתוך האוהל שלישי ויאמר משה לאדוני ראה אתה אומר אלי על את העם הזה ואתה לא הודעתני את אשר תשלח עמי ואתה אמרת ידעתיך ושם רמסת החן בעיניי ואתה אם אינה מסעתי חן בעיניך ודיעני נא את דרכיך וידעך למען אמצא חן בעיניך וראה כי עמך גוי הזה ויאמר פני אליך ואניחותי לך ויאמר אליו אם אין פניך הולכים אל תעלנו מזה ובמה יוודא איפה כי מסעתי חן בעיניך אני ועמך הלו בנחתיך עמנו ונפנינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה רביעי ויאמר אדוני אל משה גם את הדבר הזה אשר דיברת אעשה כי מסעת חן בעיניי ואדעך בשם ויאמר הריני נא את כבודך ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך וקראתי בשם אדוני לפניך וחנותי את אשר אחון ורחמתי את אשר ארחם ויאמר לא תוכל לראות את פניי כי לא יראני האדם וחי ויאמר אדוני הנה מקום איתי ונספת על הסור והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקחת הסור ויסקותי כפי עליך עד עברי ואסיר אותי את כפי וראית את אחורי ופניי לא יראו חמישי ויאמר אדוני אל משה בסולך שנינו חונת ונמכר ראשונים וחטפתי על הנוחות את הדברים אשר היו על הנוחות הראשונים אשר שימברת וינחון אל הבוקר וענית בבוקר אל הר סיני וניספת אני שם על ראש ההר ואיש לא יעלה עמך וחמיש אני רב בכל ההר גם הסון והבקר אני רואה אל מול ההר האום ויפסול שנינו חונת אבנים כראשונים וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני כאשר צבא אדוני אותו ויקח בידו שני לוחות אבנים וירד אדוני בענן ויתסב עם משה ויקרא בשם אדוני ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני אדוני אין רחום וחנון ערך אפיים ורב חסד ואמת נושא חסד לאלפים נושא עוון ופשע וחטא ונקן וינקה פוקד עוון אבות על בנים ועל בני בנים על שלשים ועל ריבעים וימהר משה ויקוד עשה וישתחו ויאמר אם נא
מסעתי חן בעיניך אדוני, ינחנה אדוני בקרבנו, כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעבודנו חטאתנו נחלתנו, ויאמר הנה אנוכי כורת ברית נרד כל עמך, אעשה נפלאות אשר לא נבראו בכל הארץ ובכל הגויים, וראה כל עם אשר אתה בקרבו את מעשה אדוני כי נורא הוא. אשר אני עושה עמך, voilà, il y a certains qui ne coupent pas ici, et pour ne pas commencer la montée avec Shemor Lecha, qui lui fait fais attention, et donc il termine un pasouk avant, Vesalahta la'avonenu ulhatatenu unhaltanu, tout dépend des minagim. Voilà. Nous, notre minag, c'est de rajouter un verset, donc d'année jusqu'à Asher Ani Oseimar, comme d'ailleurs les jours de jeûne. Chichi. Shemor lecha et Asher Anochi Mesabecha Yominanim Uresh Mipanecha Etayim Orim Akinani Vahiti Vapersi Vahivi Vahivusim Ishamer lecha Pentechot Berwete Oshiba Ares אשר אתה בעדיה, פני למוקש בקרבך, כי את מזבחותם תתוסונה, ואת מרסבותם תשברון, ואת אשר אל תכרותון, כי לא תשתחו אל אל אחר, כי אדוני קנה, שמואל קנה הוא, בן תכרות ברית יושב הארץ ודנו, אחרינו הם בצו חוננו הם וקרא לך ואכלת מספחו ולקחת מבנותיו לבניך וזלו בנותיו אחרי אלוהן ויזנות בניך אחרי אלוהן אלוהי מסכה לא תעשה לך את הרמסות תשמור שבעת ימים תוכל מסות אשר סביתך למועד חושביו כי בחודש האביב יעשת ממצרים, כל פטר חמני וכל מקנך תזכר בתוך שור ועשה, ופטר חמור תבדה וסמם לא תבדה וערפתו, כל בכור הבניך תבדה ולא יראו פני רקם, ששת ימים תעבוד ובהם השביעי תשבות, בחרש וחסיר תשבות, וחר שבועון תעשה לך ביקורי כסר חיטים וחר אסים תקופת השנה שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני האדון אדוני אלוהי ישראל כי אורש גויים מפניך וחבתי את גבוליך ולא יחמודי שתעשיך בענותך לראות את פני אדוני אלוהיך שלוש פעמים בשנה לא תשחט על חמץ דם זבחי ולא ינין הבוקר זבח חרב פסח ראשית ביקורי אדמתך תביא בית אדוני אלוהיך לא תבשל גדים בחלב עמו שביעי chez nous, Samour. Voyons, Adonai, Moshe, qui te m'écrit, t'as des barils, maïn, lesquels, alpin, t'as des barils, maïn, les caratis, t'es chaberit, ou est Israël, voyons, chamaï, Adonai, arbaïm, yom, arbaïm, laïn, alechem, loach, alumaïm, nocheta, voyons, tov, ala, lochot, את דברי הברית, עשרת הדברים, ויהי ברית את משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה, בריתו מן הר, משה לא ידע כי קרן, עור פניו ודברו איתו,
וירא אהרון וכל בני ישראל את משה והנה קרן אור פניו ויראו מגשת אליו ויקרא עליהם משה וישובו אליו אהרון וכל הנשיאים בעדה וידבר משה עליהם ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל ויסבם את כל אשר דיבר אדוני איתו בהר סיני. ואחד משה מדבר איתם, ויתן על פניו מסווה, ובו משה לפני אדוני לדבר איתו, יסיר את המסווה על צאתו ויעשה, ודיבר אל בני ישראל את אשר יסווה, וראו בני ישראל את פני משה, כי קרן אור פני משה, והשיב משה את המסווה על פניו, עד בו לדבר איתו. Voilà, fin parashat qui dit ça. Maintenant on passe à parashat para, c'est donc la parashat, le premier paragraphe de parashat Hukat. Et donc, bon, il faut plus faire attention d'aller à la synagogue cette semaine, parce que d'après certains, même parashat para, c'est la mitzvah, aussi c'est une mitzvah de la Torah. Donc on doit faire attention, même celui qui a peur du Covid, à faire un effort, se mettre loin des gens et écouter cette parashat. Certains même disent que les femmes, elles ont l'obligation d'écouter parashat Hukat. Donc une femme qui a l'habitude d'aller tous les Shabbatot, elle doit faire le maximum pour être présente à cette semaine. Alors, c'est le premier paragraphe du parashat Hukat qui se trouve, donc je pense que c'est le Perek. Vous voyez, parashat, c'est dans le livre de Bamidbar, le Perek, tout le chapitre Yutet 19. Waïdaber Adonai אל משה ואל אהרון לאמור זאת חוקת התורה אשר סיבה אדוני לאמור דבר אל בני ישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה אשר אין בה מומשר לא עלה עליה עול ונתתם אותה אל אלעזר הכהן והוציא אותה אל מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו ולקח אל עזר הכהן מדמה בזרעו ויזל נוכח פני אוהל מועד מדמה שבע פעמים ושרף את הפרה לעיניו את עורה ואת בשרה ואת דמה על פרשה ישרוף ולקח אל כהן עץ ארז ואיזו משה תולעת וישליך אל תוך שרפת הפרה וכיבס ברדיו הכהן ורחס בשרו במים ואחר יבוא למחנה וטמא הכהן עד הערב ויסורף אותה יכבס ברדיו במים ורחס בשרו במים ויטמא עד הערב ויסף איש טהור את אפר הפרה והניח מחוץ למחנה במקום טהור והייתה לעדת בני ישראל למשמרת למנידה חטאת היא וכיבס האוסף את אפר הפרה את ברדיו ואת המעד הערב והייתה לבני ישראל ולגר הגר בתוכם לחוקת עולם הנורע באמת לכל נפש אדם ויטמא שבעת ימים ויתחטבו ביום השלישי וביום השביעי יתערה ואם לא יתחטב ביום השלישי וביום השביעי לא ינטר כל הנורע באמת בנפש האדם אשר ימות ולא יתחטא את משכן אדוני תמימה ונחלטה
הנפש עם ישראל כי מנידל עוזו רק ענפת מייעוד תומעתו וזאת התורה אדם כי עמוד באוהל כל הבן האוהל וכל אשר באוהל יתמר שבעת ימים וכל כלים פתוח אשר אין סמין פתיר עליו תמהו וכל אשר יגם על פני השדה בחלל חרב ובאמת ובעצם אדם ובקו ויתמה שבעת ימים ולקחו לתמה מעפר שריפת חטאת ונתן עליו מים חיים אל כלים ולקח עזוב ותבל במים עם שטהור ועזר להון ועל כל הכלים ועל הנפשות אשר היו שם ועל הנורי הבעסם ובחלל ובמת ובקבר ועזר טהור על הטמא ביום השלישי וביום השביעי וחיתהו ביום השביעי וכיבס ברדיו ורחז במים מתאר בערב ומאיש אשר יתמה ולמתחתה ונחלטה הנפש היא מתוך הקהל כי את מקדש אדוני תמא מנידה וזורק עליו תמאו והיית להם נחוקת עולם ומזה מהנידה יחבס ברדיו ונוריע במה הנידה יתמה עד הערב וכל אשר יגע בו אתה מתמה והנפש הנורת תתמה עד הערב הפטרת חוקת הפטרת פרה. Alors, ça se trouve dans Yéhézkel, le chapitre 36, à partir du verset 16. Oye, devar Adonai, laine mor, ben Adam, בית ישראל נושאים על אדמתם, ויתמאו אותם בדרכם ובעלין אותם, כתומת הנידה הייתה דרכם לפניי, וישפוך המנתי עליהם, על אדם אשר שפכו על הארץ, וברינו להם תמאוה, ואפיס אותם בגויים, ויזרו בארצות כדרכם וחלין אותם שפטים, ויבואו. אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, באמור נעים אדוני אלה ומארצו יסעו ויחמול על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שם לכן אמור לבית ישראל כה אמר אדוני אלוהים לא נמענכם אני עושה בית ישראל כי אם לשם קודשי אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם וקידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים אשר חיללתם בתוכם וידעו הגויים כי אני אדוני נאום אדוני אלוהים בקדשי בכם לעיניהם ולקמתי אתכם לגויים, וכיבסתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותרתם מכל טומאותיכם, ומכל גילוליכם, אתאר אתכם, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חלשה אתן בקרבכם, ואסיר אותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקיי תלכו, ומשפטיי תשמרו, ועשיתם משבתם בארץ אשר נתתי לאבותיכם, וניתם לי לעם ואנוכי יהיה לכם. לנועים, והושרתי אתכם מכל תומותיכם,
וקרנת ילדרן והרביתי אותו ולא אתן עליכם רב והרביתי את פרי העס ותנובת השדה למען אשר לא תיקחו את חפת רע בגויים וזכרתם את דרכיכם הרעים ומעל עליכם אשר לא טובים ונקוטותם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם לא למענכם אני עושה נאום אדוני אלוהים יוודע לכם בושו ויקדמו מדרכיכם בית ישראל כה אמר אדוני אלוהים ביום טהר אתכם מכל עוונותיכם ויושבתי את הערים ונבנו חורבות והארץ הנשמה תעבד תחת אשר היית שממה לעני כל עובר ואמרו הארץ הנזו הנשמה הייתה קרן עידן והערים חורבות והנשמות והנהרסות בסורות ישבו ידו הגויים אשר ישארו סביבותיכם כי אני אדוני בניתי הנהרסות נתתי הנשמה אני אדוני דיברתי ועשיתי גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל